Bufuru sisinai, bufuru srungswnai, bufuru sakni rimoila kanchwlai, uansukma kwtalni rino bufuru bangbai sinai. O chikon sa kokglobbaino ang comment hamya rwngnai no sana ochungo jora tongsini norok swrungdi kaham lama o himdi ulo khai lama koronai. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tubi pheke ang nongni bagui kwtal video. Omo wngkha takla ni 2024-2025 ni new session. Hingkhe portek bochor April tal hingkhaino school o new session shuru wnggo. Hingkhaino shuru wngwi school o borti narwgnani. Hadikai tabuk nalaiyani chini tipra amchani school o bahai. Hingkhe nog ani channel o nai tongdi paiyaksak chajakkhaiba like subscribe khainwi tapukdi. April talni 1 tarik ni simi 3 jora 4-5 din kakha hingkha chini school o bo taklai kwtal khai class 6 o borti narwgnani chengkha. Hingkhe chini school o kwtal borti narwkha khe phwrwngnai rok khe bahai hingkhe phwrwngnai bo chini oro motamuti tongo teacher kwbangno tongo chini oro computer tongo smart class. Kaisa school o swrwngma thangkhai swrwngmani je nangkukmani jotono tongo chini oro.